Masuk, masuk, masuk. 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 Dia pung bola terdesak. Bisa bagitu tuh. Tergantung. 15, 18. 16, 18. Rata-rata dia itu yang bagus. Pasti harus spesialis itu, Asis. Makang bakso talalu banya. 18-20. 19-20. 19, 19. Sama 20. 21, keluar lapangan. Pindah. Keluar lapangan, Bro. Supaya nggak merah. Boleh minum. Bakso, makan bakso banyak. Kelaparan. Mau main makan bakso dulu. Tukar, eh. 21-20. Maksudnya dorong bola lai. Segala orang pi bola su ambil. 24. 22. Ya. 23. 25. 25, 23. 26, 23. 27, 23. Terus. Cepat buka main, eh. Cepat buka main, ya. Wah. 27, 24. Tadi masuk ka out? 2809. Dia seng lari dari net. Sorry, sorry, sorry. 29. Kasih, siap. 30. Ya, itu. Tadi dong kalah kapa? Hah? Menang kapa? Seng ada dalam sejarah. Ah, iya. Bilang kata, gampang, gampang. Setengah mati lai. Baru dia makang bakso banyak. 2. 3. Tenga, rahasia orang kidal itu tenga. 4, 29. Dong ka blakang. 34. 6. 7. 8. 10, 4. Kong ada capat-capat. Anes, masa dia bilang lawan ose capat-capat sa? Ini, anak kacil bilang. 11, 4. Seimbang. Kita deng Anes tuh.